أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. لك الحمد ولك الشكر حتى ترضى. صل وسلم وتحنن وترنم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد المصطفى وعلى جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولنا معهم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. En ayetî kerîme ma îns ve cin zaf ken hişyar, von xwu rê hişyar benê. Der dor xwu şima komca bonê bütün nîmet Allê, dî bonê en dar ra, bonê en ber ra, en vaş ra, en kerri ra, ena aw ra, şew û roj vinartiş ya çîn yena şina. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Çik çin ki zikir Allay nikir, tesbîh Allay nikir. Ama şima fom nikên o başqa. Bütünê yi hê zikir Allahu Teala kên. Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Kom yo nîmet Allahu Teala şima tekzîb kenî, şima tesdîq nîkenî? Kom yo nîmet şima wexto go tefekur bikerê, delalet ser wehdanîyet Allay ken, von Allah yew, mabud yew, xaliqî bil heq û layiqî îbadet encax wu wo, gereka encax merdim rizê yi teleb bikero. Waştiş merdim şew û roj rizê yi bû. Teleb arzu merdim gereka rizê yi bû. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Çiqedî ewlîya Allahu Teala dewamlî en cumle îstîmal kên. Ya Rabbî ti meqsûd min ê, meqsûd mi ti wê, îstek arzu mi waştiş mi encax rizê tu wa, ti razî bi bes. Enay ra ma gereka xeflet nîku, ma hişyar ib, bütün en alem ra îbret biyer. Ma nonkuar nîw, nonkuar nîw ma nîmet Allay nîwer, şukir başqar nîker. Ma gereka şukir yir biker. Xewf Allay ra, têrs Allay ra ma gereka biberm. Çiqede ra ay sahabê Pêxember aleyhissalatu vesselam, çiqede ay ewlîya Allahu Teala bermenê. Têrs Allay ra, eşq muhebbet Allay qelb yin div bermenê. Hezretî Pêxember Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, bütün en alem Allay qey yi viraştib, wexta ku vinêrtê nimaj hedîs iz esto, von sîne yi ra, qelb yi ra o qede sot vejênê, zê sotî kerrê arî wexta ku gêrena kirrî çi qêde vejena, o şekil id qelbî yi ra sot vejênê. Hezretî Eba Bekir Siddîq eşq muhebbet Allê ra buyê kewab fekî ra omenê. Buyê kewab. Eşq muhebbet Allê ra cigerî yi bi biryan, vêşav bi kebab. Ma pê çitey xwu güvenmiş bên? Îbadet ma tam îbadet nîyo. Desmaj ma tam desmaj nîyo. Nimaj ma tam nimaj nîyo. Zikr û îbadet ma tam nîyo. Bütün yi bi xeflet û qusur û honcî ma kên fexr û surur. Ya Rabbî, se beno in hal ma? Eger lutf kerem tu ma nêres ya Rabbil Alemîn, fedl îhsonê tu wexta ku ma rî çinî, halî ma zaf perîşon, ya Erhemer Rahîmîn. Qê xatir Hebîb xu Muhammed Mustafa, ti qê xatirî ay pêxemberon, destên xu ewlîyo, ti ma şer zalimona, fitnê fasiqona muhafizî bikerî, bütün etrafî dinya di meşarîqil erdî we mexarîbîha. Ti bütün bisilmono şer kafirona muhafizî bikerî, bisilmono hişyar kerî, pêr yobîn depêşê, yobîn ra hes bikerê, dedîqodû, îxtîlaf arê yin ra ti wered, aygê tabe heq heq wazên, dewamlî ti heq bêrd vernê yin ya Rabbil Alemîn. Ti ma dîn Îslamî bid şinasnayîş, ti eşq û muhebbet xu bê qelb ma ya Rabbil Alemîn. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد نور الأبصار وضيائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عافية الأبدان وشفائها. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد بدر الظلام. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد نور الظلام. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كلما ذكرك وذكره الذاكرون. صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد كلما غفل عن ذكرك وذكره الغافلون. Enew ters Allê ra, bermi Allê, bermi xewf Allê ra, ezab yi ra, bermi xedeb yi ra zaf faydelî û fayde yi zaf zaf û ay ra ma gereka ziyedi ra nîhuyî ena dinya di, ziyedi ra xeflet nîku, oyinon labo pê nîxapî. Muslim Buxarî xeyrê yin hedîs rîwayet kenu, kew von hot taîfey est, Allah est, Allahu Teala roj qîyamet id o roj go bî versî erş başqa versî çinya. Allahu Teala ayine a versî erş nasîbîn ken, yi hê a versî de a wenikî di ronişti, çi qêde Allah eka ma ri nîmet kerd vêr ena aw, xuşxuşê awa delala, ena versî, ya Rabbî ti ma pê muhafizî nikî. Rojîk Hezretî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ben misafir yo sahabî, Eba Talha olabilir. Allahu alemu, von şin ci rî yo heywon sari birnen, hê versî de, von and vêr Pêxember aleyhîsselatu wesselam id non ru, von Resulullah aleyhîsselatu wesselam wexto ki o taam wen, von versîya qalin û von gueşt qelew, awa serdin, ez qesem kena bi zatî kibrîya, Allah Celle Celaluhu, "Letus'elunne yewmeizin anin naîmî." Şima en nîmet ra yên sual kerdiş. De bonî, Pêxember Allah bi aşmon serro belkî o yemek hêk dîb. Ma her roj sifrê xwu di new des çeşît taam vînên. Ma ay wên xwu pirnik ra an, honcî zî ma kuên xeflet, honcî ma cade Allah teqîb nikên. Honcî ma zalimtî kên, menhîyatona ma dûr nîkuên. Ma menhîyatona dûr nîkuên. Îçkî wa, ena qumar û ena bînimajî ya, ena çiplaxî wa, Ena zînê çimona, en xîbet, dedîqodî û fitne û fesadîya, en pîyorî ma di mewcud. Ya Reb, ti ma hişyar kerî. Belê, hot taîfe est Allahu Teala, ayin bin versî erş xwu d, uca di ca don ayni, a versî qalin nasîb yin ken. Yin ra yo o înson go, cê go xalî tenha d, bî Allay ço yi nîvnenu, ters Homê ra bermenu, hesron çimon ken huar zê varon wesar. Ters Allay yen qelb yi, o çim yi hesro kên huar. Başka çim. Belê, pê ters Allahu Teala o hesir çimo, wexto çim ra hesir ters Allay ra bî huar zaf faydê zîyed o. Başka hedîs id von, "من ذكر الله ففاضت عيناه من خشية الله حتى يصيب الأرض من دموعه لم يعذبه الله يوم القيامة." Hedîs sahîh o. O înson go zikir Allahu Teala bikeru, çimon yir ters Allay ra hesir bî huar, heta o hesirî bikusêr erdî veyahut da bikusêr elbîseyî dest yi, Allahu Teala roj qîyamet id ay înson ebedî olarak ezab nîdo. Hedîs bîn id honcî îsnadî sahîh o. "لا يدخل النار رجل يبكي من خشية الله تبارك وتعالى حتى يعود اللبن في الضرع." Daxil adir nîben o merdim ko ters Allay ra bibêrm, heta ku şit a nîgêr goyî. Ê şit heywon wexto guhîn heywon ra ome girotiş, o şit honcî gêrena guhîn ay heywon. Mumkun nîyo, o însoz demek mumkun nîyo daxil adir bibo. "ولا يدخل الجنة مصر على معصية الله." O înson go guno dewam ken, oz daxil cennet nîbeno. Ma xwu nîxapîn, ma nîvaj hemo sêr hê vernê mi d, aşm heftê hê vernê mi de, ez tobi kena. Eceba sene tu girot Allay ra tê tobi kên? Aynîden merg yen. Merg aynîden nîv, nîweşî aynîden yena. Bela musîbet aynîden virazyena. Muheqqeq a. "كل عين باكية يوم القيامة إلا عين خرج منها مثل رأس الذباب من خشية الله عز وجل." Her çim roj qîyamet id bermen, encax o çim go yi ra guerê sarê yo mîyes melşa, guerê sarê yo mîyes, mîyes melşa çenêk a, enêk id o çim ra wext hesir bî war, o çim roj qîyamet id nîbermen înşallah. Têrs Allay ra tabî. Esbehanî, Îbnu Mace, Beyheqî riwayet kên, hedîs merfû o. "ما من مؤمن يخرج من عينيه دموع وإن كان مثل رأس الذباب من خشية الله ثم يصيب شيئا من حر وجهه إلا حرم الله على النار." Yo bisilmone wexta ku çimon yi ra hesir vêjû, wazen wa guerê sarê mîyes bo, têrs Allay ra wexta ku hesir huar kerû, bibi yo cekê yi ra, ha rî yi r bî huar, ha erd, birês erd ya elbîsê yi beden yi, Allahu Teala ken herom ay wucud adir cehennem sê. Hedîs bîn روى البيهقي مرسلا: "ما اغرورقت عين بمائها إلا حرم الله سائر ذلك الجسد على النار، ولا سالت قطرة على خدها فيرهق ذلك الوجه قتر ولا ذلة، ولو أن باكيا بكى في أمة من الأمم لرحموا." Çinik yo çim wexto pirr ib, têrs Allay ra hesro pirr kir, hesir bib zerre ê çimî, îlla Allahu Teala o cesed, bütün ê cesed ken herom adir cehennem ser. Yo çilkik wexta ku çimon yo înson ra bik soretî sere, o birês rîyî, o roj qîyamet id ezab dumon nîresen soret ay înson û zelîl nîben înşallah ezîz. Eger yo însonik min yo ummet id bibêrmîyo, Allahu Teala a ummet bütün ay qewm çewrê yin don xatir ay înson. Ya ma gereka bizon, Ters Allay ra berme.